welcome to umna kwethu Zim Addiction. Right ngidala lapha Ndlovu ungibizile mina. Lami ngasabeli. Ngiyabona sibili ukuthi ungibizile Ndlovu uyindoda. Hayi akwakhekile. Uyindoda. Kwakhekile. Lapha ngiyabonga Ndlovu. Kodwa kubongeni kwami. Ngiyabuza ukuthi lapha ngilethwa yini Ndlovu. Kuthi ukuthi mdala wami ngubize entweni vele umkhakha wakho. Uyananzelela. Kuthi ukuthi mina mdala mfutha unkosikazi wesithu. Alright. Unkosikazi wami uqala kuthiwa uNkanyezi. Silabantwana abayithiwa amankazana amahle kakhulu. But inkinga angilamfana. Usufuna ukuthatha isithembu esakuncedisa emfaneni. Yebo phela ngikhulisa umuzi. Njalo futhi unkosikazi wami ulesitawuni kakhulu. Asiwomuntu ofuna ekhaya ngalo mama sehlala yedwa, umama ehlala yedwa kula muntu omnakekelayo. Yilapho so umuntu oza iyobholokisha. Umuntu ozancedisa umama. Njalo mina mdala wami ngingumuntu oconnected lamadlozi. Ngiyabuzwa Ndlovu. So kuba connected kwami lamadlozi. Abadala laba badayi ukuthi uzi business lihambe kumele uthathe isithembu unkosikazi wesibili into zakho zibe mhlophe. Thokoza. Zwana lapha. Into enza kutshela yona. Ngizwile sibili yakhuluma. But ngiza kutshela ngesithembu. Isithembu sifuna umuntu ozihloniphayo. Isithembu sifuna umuntu ohloniphayo futhi. Isithembu asiso fashion mfana. Isithembu asonto yokudlalela. Kodwa unkosikazi ngabe yakwazi yini? Hayi unkosikazi oqala uyakwazi. Manje phela kulula. Kulula vela sonto enzima mdala wami ngamtshela ukuthi hayi ngizafuna unkosikazi phela ukuthi la ngithathe. Njengoba wazi ukuthi thina vele singamadoda esintu. Sithathe la ngathi mina vele ngiyindoda ebhizi. Uyananzelela? Ngiyindoda efuna ukwakha, ngiyindoda efuna ukwenza izinto eziningi, uyananzelela? So kumele ngibe nonkosikazi wesibili phela. Phela ngahlala ngimtshela ukuthi hayi njani mama, mina ngifuna ukuthatha lami ukuthi kubonakala ukuthi khona manje. Yena uyakwazi ukuthi lapho ukuthi sibonga sikhulu. Njalo mdala wami. Hayi ngiyabuzwa. Wena ngubani? Ngiyaphila sisunjani? Ngibuzama. Second wife. Kabani? Kabasuthu. No, exact. Okay. So uma sikubone ke ngakhe. Okay. Sisunjani? Ngitheni second wife. Yendoda yami indoda yakho. Angisho wena uhlulekile. Ngihlulekile mina. Sida kuba sukuba azodinga mina. Mina ngihlulekile. Wena ukutshela ulapho. Hayi athi yamuzwa amahulu. Akakwazi indoda yomuntu yini? Awuyakwazi ukugena bestage. Ndlovu libize mina la. Mele nihloniphe njengalokhu mina ngisibhakathi senele sibizileyo. Ukhuluma mina la bantu uthe ngizokuncedisa lapha ngaphosikazi zakho. Zwana mama. Lapha uNdlovu ungilandile lapha engihlala khona wazongicela ukuthi ngizomkhulumela ngendaba leyi yesithembu. Afuna ukusithatha uthelele ikhehla labuya nazombonisa. Uthola umlayezo kwabaphansi. Uthe abaphansi bathe bafuna ukuthi ethathe umfazi wesibili. Yini kunzima bona bomntana? Lokho inkosikazi wangikhona esingathi ngiyathi ukuthi lo anina indaba le ifuna imsindo mama. Ifuna ukuthi abantu behlale phansi beyihlize kahle. Abantu abadala. Akena kathesi labona into lezela zikhona zikhona la. Waziphiwa lidlozi. Right. Idlozi selifuna umfazi wesibili. So hlonipha nini idlozi linike lokho alikufuna. Dala ngulalele ngisakuhlonipha kathesi. Yona le indoda ethi kulandile ikutshelile na ukuthi uyengehluleka. Awukwanisi ukusatisfy wena ngithini. Ukuthi mana ke ngitshela into ayihluleka utshela. Le indoda ngisuthu. Lo akakuyenzeleli. Bantelela abantwana bavela ngapho. Bavela ngapho. Ngithuma ngiyahlolela wena. Ngabe indoda ngisuthumi. Uyiyo. Asobo ngembulu. Hiyo ndio mtu mama wekelela. Katonipi. Sentiniwe mimi mama katonipa msayati. Mkatele. Mekela khulu. Mekela khulu. Tutiniwe mimi. Khuluma mama Sizo. Akakwanisi ungisatisfy lo dala lo ngitshela mabereti. Uthela lo ukulandile baka ngitshela ngiqiniso. Oyangehluleka lo. So umfazi wesithu mangehluleka mina lo uzamkwanisa njani? Sesinguthi idlozi. Akula idlozi seki la. Hayi mina ansezwa sharp wena. Ezwa sharp ulandi. Ay.
Kati babila ni. Kati umuntu yabanjwa nzima. Osi. Hloniphe manje. Ukuzela abantu bekuhloniphe. Basuthu, unombalekele. Easy. Nani ngubande? Awula manje. Thole imali ye-preparation phela. Hayi sister. Mina ngiyekusikali. Amabhaki 4 sets amabhakethi, 4 sets amadishi, 4 sets amathawulo omntwana, amaphapa, impahla, amabhesi, yini? Mana kancane nge-preparation. Kathi lapha ndoda lapha ndoda. Uthe wena ungithatha uthe mina ngizaba yi-second wife. Zwana manje. The last wife. Uthe ngizaba la yini ogcina ngoba wena uyangithanda ngikuvusa kanjani kula lo last wife. Ungibizelela ukuthi ngizoba yi-third wife. Hey, ndoda lapha kathi kwenza. Mana phela mthando ukuthutha mana. Hey. Kati kwini ke? It's fine. Ngiyabuya manje ngikhona. Mabharethi mana ngiyabuya. I'm happy. Uthe uzole kumfazi wesibili. Kam nangu omunye ubuye esithweni. Mthando wami ukuthi uyazishiya. Ndlovu mana ngutshele ngifuna ukutshela ngesithembu namuhla. Isithembu siyahlonishwa. Isibusiso kwabaphansi. Mawususululaza sosusidelela so isithembu. Abaphansi bazakuchanga uswazi mfana. Ikuyini khona kokukhuluma? Ngitala ukuthi awuzwisisi ukuthi manje kathi wayiba ngumsini. Hayi, ngitala wesuma malo ulepho. Hloniphi. Manje isithembu sisakuhlonipha njani wena ungahloniphi? Mele uqale uhloniphe kuyenze ukuthi abafazi bese bekuhlonipha. Hayi Khulu hlala phansi ukhulume neBharethi. sakhuluma ngeWhatsApp. Hayi kathi mthala msebenzi. Machina kithi Kathi kuyini kathi? Hayi. Where is Chinese bab? Ngekela khonoko. Sikhulume nje abantu abali order abantu abadala. Khulume yinkinga. Wena. Basuthu. Lengajwayeli kabi. Ngiyumadoma fotozi ngiyalibhodloza kaJesu. Lijwayela kabi. Ningaphenduki la. Bene.